Sekero Kyobokonyi ya matemo kurwase chinsemo cha Kenyambi sub location ya Riondonga ward ya Kiumbwe bunge Nyaribari chache county ya Kisii nigo yasokire na kuruko bolya kwa Bokonyi kubatekana no gukoko umwana obo umunyaruka asirita Ruth Mora oyore ngomoro kiwase skuru ya senior chief Musanyandusi ensemo ya Kegati oyo nyara koba gakurwa usega kurwa rasika hegeke na gusiria obugima bwaye hasenya gitari ya Krista Mari Ann ase ya mate yobono hegote babuna ebilia nyagitari gwikira bono nigo ere eyo gwetanya kirango gechiri buchimi kianda ase bakuru kubolya guchase bonsi bari no moyo bogwancha banyare ko babako bakonya egere banyare ko mwenia omwana obo no bagambi ba minto tori na kende pi atoya bataka bari abere akimwaru wancha matokonya igasa mabera ino bagambi mwesi pintero janga no yomo kimora ancha ga kitwaru ga mira sama ruwa ino tokonya ga kinye moko nyara mwana yosirite no yone iga rwalite abwati muchandu bwenda akenda kabaru akabikwa isi bono ukongorere igobone ne biri ya nyagitari buna tukomurusto chikomwene singenje ni wiki ya gatatu bone gichikohera obokonyi ngo saba tumongonya gere nyari komwene asingenje umwabona ronera ndekire ko ira na bokora na bibaru abuna ringo kwa byo gusubira abantu chianga gere nere ndore ne kya kwandi school era no mwako yakolete form 4 uyu yari nkubwati uyu sirita ari nki form 3 biriere 926